أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أن شهر رمضان من مواسم الخيرات، وهو شهر الصدقات والغفران والإحسان إلى ذوي الحاجات كإفطار الصائم وغيره. فإن من خصائص هذا الشهر المبارك مضاعفة ثواب الأعمال الصالحة. فاتقوا الله يا عباد الله، فبادروا في الأعمال الصالحة تؤجروا وتفلحوا. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en seedike wondema hay gooto handaa e dewal si wonaa kanko Allah tun. O kafidaa ɗun hay e gooto. Kala seediiɗo ɗun wuuriri non, si o maayii, Allah subhanahu wa ta'ala naaday mo aljanna. En seedike wondema Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Nulaaɗo Allah, ko jiyaaɗo makko mo o yiɗi, mo o suɓii. O nuliri mo sabu yurmeende wonande tagu ngun fow. Kala jokkuɗo Nulaaɗo o mali, kala woopuɗo mo haray o tampii, o perdii, yo Allah dandu en ɗun. Ko enen yo jiyaaɓe Allah, si ɗun feƴƴii, haray ɓeyden hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗoftoɗen waɗen ko o yamiri en kon, woɗɗitoɗen e ko o harmini kon fow. Si en waɗii ɗun, haray en maloyay. Anndee dey Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko woni yiilindirde fiyakuuji ɗin fow, o yiilindira jemmaaji ɗin e saa'iiji ɗin fow. Si o tagii ko ɓaale, ko kanko tagi, o suɓii kadi. O suɓoto saa'iiji goo e saa'iiji goo. O suɓoo jiyaaɓe makko goo e hoore jiyaaɓe makko goo. O suɓoo tagu makko goo e nokkeeli goo e hoore nokkeeli goo. Tawa jiyaaɓe goo hino moƴƴi, himo yiɗi ɓe ɓuri woɓɓe goo, wano annabaaɓe ɓee. Nokkeeli goo himo yiɗi ɗi ɓuri, himo teddini ɗi ɓuri nokkeeli goo, Makka e Madiina. Saa'iiji goo hino ɓuri saa'iiji goo, wano suumayee non ɓuriri ɗiya lebbi. Suumayee ko lewru yaafeede wonande jiyaaɓe ɓen fow. Lewru yurmeende, accanee, naadoyee aljanna. Ko ndun ɗon woni nduu ɗoo lewru ndu Allah subhanahu wa ta'ala tawni en. Si Allah non tawnii ma e saa'i mo tawata hiɗa waawi heɓude moƴƴere buy e makko, haray ko yaa weltor on ɗon saa'i, ɓay Allah tawnii ma. Ɓaawo ɗun, wakkiloɗaa heɓaa nden moƴƴere wonaa nde saakeede e nokkuure nden, ko ɗun ɗon woni haqqille ɗen. Si a arii jooni e nokkuure, tawi ko ɗaɓɓataa kon hino ɗon, No heɓorta non hino newii. A newnanaama kadi naatu, ƴettu no faaliraɗaa woo. Haqqille ɗen, jooma haqqil, ko hollata ɗon, ko wondema o wakkiloto, o mooɓat ko o waawi mooɓude kon fow. Ko ɗon woni haqqille ɗen. Wonaa yo jooɗo haa woɓɓe goo ara mooɓa, tawa kanko o heɓaali hay huunde e mun. Jooni non, lewru suumayee ndun, kala ko wi'etee moƴƴere kon hino e nder mayru. Si tawii ko moƴƴere aduna faalaɗaa, a heɓay e mayru. Si ko moƴƴere laakhara tun kadi faalaɗaa, a heɓay e mayru. Si tawii ko hawtitugol e ɗi ɗiɗi non, ɗun kadi a heɓay. Ko ɗun ɗon non ɓuri moƴƴude. Toragol Alla moƴƴere aduna e laakhara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alla okku men ko moƴƴi kon aduna on ɗoo, okka men ko moƴƴi kon kadi laakhara, danda men yiite ngen. Jooni non, saa'i alaa marɗo valeur mo du'a jaabotoo e mu'un haa hewti suumayee. Neɗɗo on, ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe maaki wondema du'a hooruɗo ruttataake. Bi maana, du'a hooruɗo ronkataa jaabagol. Ka fuɗɗiɗaa hoorugol haa huntoɗaa, kala ko toriɗaa ɗon Alla o jaabinante. Si iwii ɗon kadi fewndo huntotoɗaa, haray du'a mo waɗuɗaa ɗon woo ko jaabiiɗo. Jemmaaji ɗin, ko jemmaaji ɗe yurmeende jippotoo e mun. Ko toriɗaa woo jaaboto. Anndi 24 heures sur 24 on fow e suumayee, ko toriɗaa Alla woo, haray himo jaabinande ma, o jaɓante. Lutta ko honno jaaborta? Aray jooni habboto seeɗa, kaa habboto ɲande darngal. Woorataa gootun e ɗii ɗoo piiji tati. Jooni non, si Alla tawnii ma ɗoo, haray wonaa yo a ronku heɓude ko ɗaɓɓaa kon. Parce que ko waɗuɗaa woo ɗoo, ko waɗuɗaa, yo a anndu ko cowalle cowalle. والله يضاعف لمن يشاء kadi. Himo sowana ɓen na huunde wootere si waɗaama ko laabi 10. No hadiis on wiiri non, Alla no waawi sowude ɗun haa laabi honno, 700, haa ɓuri ɗun. Alla kadi wi'i himo sowatoode no o faaliranaa woo, e on mo o haajani woo kaɲun kadi. Parce que ko o mari kon, wonaa ko lannata, wonaa o kadi nguddo, ko o okkayɗo. O hulataa. Jooni non haray ko yo on tigi wakkilo e suumayee on ɗoo, o waɗa piiji moƴƴuɗi ɗin, o waɗana hoore makko programme. Hino jeyaa e programuuji ɗi tawata hino newii haa jannguɗo woo, mo janngaa woo no waawi waɗde okkorgol goɗɗun goɗɗo, huntingol mo. Si mi wiilii ɗoo jooni fii huntingol, haray goɗɗo no waawi miijaade wondema ko bee o defa ɲallal ngal fow, maa ɗun o waɗa saakuuji maaro, maa ɗun saakuuji sukkar, maa pake sukkar, maa no kala ko tiiɗi e muuɗun. Ko ɗun ɗon tullaa. Hay si ko toɓɓere ndiyan, sintere ndiyan, nde jonnataa goɗɗo, yo taƴir ɗun huntaare on no suumayee makko on. Tamaroore nde jonnataa mo, maa ko ɓuri fanɗude ɗun, tawa ko anniyiɗaa ko fii huntingol mo, haray baraaji yowondirɗi e ɗun ɗon a heɓay. Si goɗɗo huntinii goɗɗo, haray tigi tigi on, o heɓay baraaji korka on mo o huntini ɗon, kono non ɗun ɗuytataa baraaji on hooruɗo kadi. On anndii mo kala e men no waawi huntinde goɗɗo ka. Seedee muuɗun no woodi huunde nde waɗeten fayda e suumayee tun sabu ɗaɓɓugol ɗin baraaji. Kono ɗin hino haanunoo hara no woodi hay ɓaawo suumayee. Honɗun? En fow en mooɓoto nokku ngootu, huntoɗen. Mo kala addora ɗon korun mun, e paanihun mun, e pilootihun mun, kaɲun e tamarohoy mun, o joɗɗina. Wonde si wi'aama, "Assalaamu aleykum," hay gooto alaa ɗaɓɓitude ko honto paanihun an kun woniri, parce que miɗo faalaa yo goɗɗo hawru e ko min mi ɲaami kon. Oɗa kadi no faalaa yo mi hawru e kanko ko o defi kon, bi maana. Ko nii du'a wonireede. Si wonaali ɗun ɗon, e okkor goɗɗo geru haa heɓaa goɗɗun goo ko jonnaa mo, huntor ɗun ɗoo. Ndiyan hun, tamaroore, e kala ko waawi wonde. Ɗun ɗon, hiɗen waawi wi'ude mo kala e meɗen hino waawi waɗde goɗɗun fii ka goɗɗo huntora. Ko ɗun si tawii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala neɗɗo ɲamminɗo goɗɗo, ko wonɗen wolde ɗoo kon ko en global, hara naa suumayee toode. Kala goɗɗo ɲamminɗo goɗɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamminoyay mo e dimɗe aljanna ɗen. Kala ɲamminaaɗo dimɗe aljanna ɗen, hara yo daɗii yiite. Sabu aljanna on ko naatooɓe ton ɓen, ko gomɗinɓe ɓen ɲaamata ko woni ton kon. Goɗɗo goo ɲaamataa si wonaa naatuɗo ton. Jooni non, si a okkorii goɗɗo, a okkorii goɗɗo ɲaametee yo o ɲaamu, Allah ɲamminoyte e dimɗe e ɲaameteeji aljanna ɗin. Ɗun ɗon e saa'i woo saa'i, surtout non kadi ka suumayee ɗoo. Ko ɗun si waɗi, haray ko en saakitu moƴƴereeji ɗin. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hari ko ɓe dokko, ɓe okkay. Ko hewti e sooke maɓɓe woo haray feƴƴi. Ko ɓe ɓuraynoo non okkude kadi ko e suumayee. Hay huunde fayda e suumayee a tawataano hiɓe joɗɗini marani hoore maɓɓe. Ko rewi woo feƴƴi, ko rewi woo feƴƴi, ko rewi woo feƴƴi, ko rewi woo feƴƴi. O anndi suumayee ko lewru barkinaandu. Haray buy hino aani ka fuɗɗagol suumayee, ko honno suumayee feƴƴirta, hino dépense alaa. Kono hay gooto aanataa fayda ko honno feƴƴinirta suumayee on. Alla adday ko iwrata woo ka. Jooni non, enen aray en maray provision hoy goo, goɗɗun goo haray maren ton fii ɓeynguure nden, Nulaaɗo hari naa kamɓe non. En ko ɗun si waɗi en hewtaako ɓe. En wi'aali non yo en jonnu fow enen. Kono ko anndugol tun, awa mo ɲentinten on hari ko non wa'i. Ko hewti woo feƴƴi, ko wonnoo ka suudu maɓɓe, a naataano yi'aa ton goɗɗun hino maraa fii maɓɓe personnellement e lewru suumayee ndun. Ko nii Nulaaɗo wa'irnoo, sallallahu alayhi wa sallam. Haa sifotooɓe ɓen e nder hadiiseeji ɗin ɓe inni, haray hakkee ko moƴƴere maɓɓe nden ko ɓe funsaynoo nde, no wawnoo wa henndu. Anndi si henndu ari, oxygène on, anndi saakitoto ɗoo fow ka. A waawataa haa han ko goɗɗo wakkili woo, o waawataa gardude henndu foofeteendu ndun fii yo wuure, o inna ko ndu oo ɗoo parti tun. Ka woni woo, ka woni, henndu ndun naatay. Moƴƴere maɓɓe nden saakitotono e jamaa on fow, alaa mo heɓataano moƴƴere Nulaaɗo nden e oo ɗoo suumayee. Sahaabaaɓe ɓen kañun kadi, tawi ɲentinay ɓe, yimɓe moƴƴuɓe ɓen fow, tawi ko ɲentinay ɓe Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo on anndu doo, haray ko ko wi'etee sadaka, ko huunde ɗaɓɓaande. Ko yo jamaa on ekkito waɗugol sadaka. Hara habbaaki tun, haa wi'ee imaamu on, awa ndaaranii en ɗoo, en waɗu sadaka. Maa waɗugol sadaka, hara ko à des occasions. Ka amen to, si Alla jaɓii, meɗen mari awa hitaande bee waɗugol sadaka ka amen. Aren ɲaamen ɗon ɗumanno, ɓaawo ɗun acciren ɓeynguure nden fow, honno koɗo ngon fow hino weelaa, tawa ɗen waawno kon ko waɗaa ɗon, kañun kadi wallitorgol ɓe e nder hitaande nden fow. Ɲaamen nde wootere, weele ɗen hitaande. Sabu sadaka on, Nulaaɗo ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, wondema sadaka hino ɲifa tikkere Allah subhanahu wa ta'ala. Allah no tikkana goɗɗo, sabu sadaka ko waɗi kon, Allah ittana mo nden ɗon tikkere. No tiiɗiri woo maa no fanɗiri woo, so waɗiri fii Allah, haray résultat on ko ɗun ɗoo. Haray non, wattanen yila, ɓeyditen waɗugol moƴƴere nden, ekkitoɗen moƴƴa e nder suumayee on ɗoo, ɓaawo ɗun tabiten e muuɗun, haray en torondirii, saakiten ko moƴƴi kon, yurmondiren ka laawi. Yurmondiren ka laawi. Hee, sadaka, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, hita yawo hay e huunde ko waɗataa sadaka kon. Hay si tawii ko yaa fottir, fewtir siɗɗo maa on e yeeso jalbungo, moose tigi ko sadaka. On anndi, hadiise no woodi, Nulaaɗo maaki wo tere ɗen fow, articulation ji tere bani Aadama ɗen, ñande woo ñande hino du'a waɗaneede sadaka. Ii, ko honno men waɗirta ɗun, Nulaaɗo? Nulaaɗo siti, accaali hay e huunde. Hino jeyaa e mun wallitagol goɗɗo o ƴawa ka oto makko maa ka mbaɗɗateeri makko, wallitagol goɗɗo jooma haaju, townangol goɗɗo donngal hun makko fii yo ɓantu, ani bakangol mo ka du'a bakeede ɗon, taƴintingol goɗɗo laawol, yewtagol mo ko moƴƴi, hay moosangol mo. Ko mbo ronkata moosugol? Hay gooto. On yi'i, hay gooto ronkataa moosugol, hay si ko ɗun ɗon tun, ko sadaka sa waɗiri fii Allah subhanahu wa ta'ala. Laabi jelu on tigi no jalude ñalorma? O jokkintin ɗon annuyee on, o mo mi woni yewtude ɗoo ko welata mo, miɗo moosande mo, miɗo yewtude mo ko moƴƴi, ko mi woni waɗirde ɗun ko fii yo mi Allah subhanahu wa ta'ala yiɗan, mi ɓeyda ɓattaade, mi heɓa baraaji. Donc, ngurndan men ɗan fow no waawi wontude dewal, naadayngal en aljanna, towna en ton e darjaaji, si en wattani yila. Haray wakkiloɗen, Allah newnanii en suumayee on arii, wakkiloɗen, profiten le maximum possible e nokkeeli ɗin fop. Torɗen Allah moƴƴere makko nden aduna woo, laakhara woo. Si tawi o ƴettitii en e mun tawa ko naatoygol aljanna ñande ƴettitaɗen woo. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين جميعا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juuli e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko enen yo julɓe, suumayee on no wi'irɗen ni, ko bee ne'anoɗen suumayee on. On anndi ko wi'aa ko yo on tigi accu ñaamugol e yarugol e piiji daganiiɗi mo ittude saa'i kaariijo haa saa'i kaariijo ka, haa ka fajiri, peeral fajiri haa naange muta. Jooni, ko piiji daganiiɗi e ñaama yara, fayda, ce sont des nécessités de la vie. Goɗɗo waawataa wuurude, o ñaamaali, o yaraali ka. Kono sabu kulol Allah, nde ɓay ko yamori e Allah, hiɗen accude ɗun ɗon e on ɗon période. Ɓay Allah no waawnoo wi'ude kadi, haray ko période ɓeydiiɗo on ɗon satta. Kono non, no woniri woo, no woniri haray no satta ka wonkii seeɗa hoorugol ngol. Ittude saa'i haa saa'i, haray ɗo e on tigi hewtoy, haray o tampii seeɗa. Kono ko fii honɗun hatta o suuɗoo, o ñaama maa o yara? Ko parce que himo waɗi ko fii Allah ɗun ɗoo o woni waɗande. Kadi himo waɗi ka haqqille makko wondema Allah no renti mo. Hay so o suuɗike jamaa on, Allah kan no renti mo. O trompataa Allah. Ko ɗun si o woni accirde ɗi piiji ɗi tawata no metti accugol fii ngurndan ngan. Holli wondema an banii Aadama, si a décidii, a accirii fii Allah ko dagani maa, ko tawata bee waɗaa si wuuraa, piiji harmuɗi ɗin, fa min baabi awlaa hiɗa waawi ɗi accude. Ɗa waawi accude fenugol, ɗa waawi accude yennugol, ɗa waawi accude yarugol beere, ɗa waawi accude fiimude, ɗa waawi accude boneeji goo jiiɓiiɗi. Ɗii ɗoo fow, parce que ɗi tawaaka e ngurndan maa ɗan. Bal ko bonnayɗi ngurndan ɗan. Ɗii ɗoo fow, ko Allah harmini kon fow, si a waɗii, a bonnii haray ngurndan maa ɗan, battinay ka wonkii maa, battina kadi ka ɓanndu maa, ɗii piiji harmuɗi. Ko ɗun si waɗi, sabu kulol Allah, en accii ɗun ɗaa, ko daganii en, min baabi awlaa ko ɓuri handude, ko sabu ngol ɗon kulol Allah kadi tigi, yo en accir ko o harmini kon. Ne'aɗen, banii Aadama on, ko bee o ne'ora kaa ɗoo diina. Ko bee batte diina kan yi'ee e maa. Wano anndirɗen ɗoo ni e suumayee on piiji buy ɗi wowtuɗen. En wattaa ko faalɗen woo, en wowlataa ko faalɗen woo, en yahataa ko faalɗen woo. C'est-à-dire en tooñindirtaa, tooñe ɗen no ɗuytii e suumayee on ɗoo. Donc, hollii wondema hiɗen waawi wonirde nii, wonen yimɓe yurmondirɓe, yimɓe ɓe tawata memmintaa hakkunde mun problèmeji ɗi tawata ɓe waawataa e honno rondetaade. Ko ɗun no tawaa e ko ɓeydeten wattande yila hakkunde meɗen ka laawi o circulation men. o embouteillage men ɗi annduɗen. A yi'ay mo kala no hawji, no haɓɓitii min ko min, oɗa kadi wi'a ko kañum. Anndi min e min si fotti ko lorra wonata. Kono si ko an e an fotti ko fowtaare. Sa wi'i a waɗee an e hin an, kan kadi o innay jooni e hin an kadi. O anndi deeƴi, problème alaa hannde kadi. Kono sa wi'i ko min, on pooɗondira jooni, ka pooɗondiron jooni woo, haray problèmeji ɗin ɓeydii wonugol yaasi. Haray ko bee ɓeyditoɗen e tellen-ma privilégiogol fii goɗɗo on e fii geɓe aduna ɗen. Kala piiji ko yowondiri e aduna kon, yo taw hiɗa waawi wakkilaade goɗɗo goo yo heɓu, an hara a heɓaali tawa lorrataa ma fus. Bal ko an haray heɓi. Hee, kala ko accirɗaa fii Alla, Alla adday ko ɓuri ɗun teddugol. Feere woo alaa. Ko kanko woni ko fodi. Alla non, o bonnataa fodoore. Si o fodii, ko goonga nde wonata. Ɗii laawi ko ko wonɗon yi'ude. Naa otooje ɗuuɗi Lagine goy par rapport e leyɗeele goo. Naa laawi kadi manki beru koy woodu koy ɗoo. So on yahii nokkeeli goo, on taway hiɗen yeeso seeɗa e nokkeeli goo. Kono ɓen ton no ɓuttini, fii honɗun enen en ɓuttinaa? Kono doginirten non. Mo kala no haɓɓitii, oɗa feƴƴata, lorra. Annda non jooni, si an a wonii sabu bouchon waɗi, ɓen lorriiɓe ɗon fow, ko an sabu on luttoyta. Mo kala goy rondoto. Mo kala ko katii kon, honno ko faggitii kon, o rondoto. Kono on sincuɗo bone, haa o meemi yimɓe buy, ko exemple tun wonɗen jonnude. Yaa anndu haray ɓen ɓe on bone meemi fow, haqqee maɓɓe yiltoto e maa. Ko wi'etee haqqee, hiɗen anndi, haray ko bakkaatu, feere woo alaa. Ko ɗun ɗon woni honno kata. On tigi woɗɗitoto e gergol waɗugol goɗɗun ko lorrata jamaa on. Laawi ɗin kañun kadi Nulaaɗo no maaki, kala on lorruɗo yimɓe ɓen e laawol maɓɓe ngol, e noone no lorrirtee fow, si ko tuundi waɗuɗaa, si ko bulle waɗuɗaa, si ko a fermungol fii wota goɗɗo feƴƴu, a lorrii ɓe ka laawol maɓɓe, haray ko ɓe huɗete kon waɗɗike, bi maanaa ko ɓe huɗi kon jaabike. Haray ko wattangol yila moƴƴa, sabu hino tawaa e ko tampini en sifa ɗii ɗoo piiji. Hino tawaa e ko tampini en kañun kadi gereeji, ñande woo ñande enen kan ko gere. Haa wontii no fayda ko yewtayɗo on huɓɓina jamaa on kon ɗon wi'etee no wowla goonga. Onon yewtayɗo accee muññee, ndaaren laawi no fottiren, kon ɗon sabotetee, kon ɗon woni naafigi. Laa abadan. Hee, si fow fottii ko boni kon, ko ɗun ɗon moƴƴi. Ɗun ɗon moƴƴataa ilaa qiyaami saa'a, ɓay tun ko ka Alla ko ko boni. Si fow kañun kadi fottii ko moƴƴi kon, ko ɗun woni ko boni jooni, ɗun kadi wonataa ko boni ilaa qiyaami saa'a, ɓay tun Alla winndiino ko ɗun ɗoo woni moƴƴude. Ko ɗun haray noddooɓe ɓen, muññiiɓe ɓen, noddooɓe ɓen e ɓuttu, e faamondiral, yo ɓe ɓeydu wakkilaade, ɓe muññoo. Haray kadi feere woo alaa, seytaane haray no jokki. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. Yo ɓe wowlu ko moƴƴi kon, sabu seytaane tigi tigi hino sowinsina hakkunde maɓɓe. Nde ɗa yewtida e goɗɗo, yewtu ko moƴƴi. وقولوا للناس حسنا, wowlanee yimɓe ɓen ko moƴƴi. Wota on lorru ɓe, wota on lorrir ɓe konnguɗi mon, wota on lorrir ɓe juuɗe mon e tere mon fow. Ko ɗun woni julɗo on tigi. المسلم من سلم المسلمون، وفي رواية من سلم الناس من لسانه ويده. Ko mo yimɓe ɓen tigi tigi on hisi e bone ɗenngal makko woo e juuɗe makko woo. Ko bee wakkiloɗen ɗun, annden ko diina kan. Kala ko yaadaa e ɗun ɗoo, hay si no wi'aama ko sariya, si bonnay, wota en waɗu, muññoɗen. Annden kadi ko ngurndan ni en ɗuuɗii wowlude ɗun, ko aduna nii. Hay gooto anndaa ko honde say fokkiti. Geru non, tawa say fokkituɗaa woo, sa ƴettaama ɗoo, hara hiɗa ƴettidaa e ko wonnoɗaa waɗde kon, hara ko ko waɗata haa ɓuttinaa yeeso too. Anndii si tawii huunde nden bee nde ara, mayde nden nde aray, a fottay e mayre, a anndaa ko nde say, nde aray juhugol ma, a anndaa. Mo kala le ko no maayiri non, mo kala immitoyte e hoore annuyeeji mun ɗin goy e golle mun ɗen. Mo maayii no janngude Qur'aana, o immitoyte mo janngude Qur'aana. Mo maayii kadi no yeddude Alla, ko e ɗun o immitoytoo e mun. Yo Alla dandu en. Mo maayi himo mari konnaagu, ko e hoore konnaagu o immoytoo. Mo maayi ɓernde nden hino laaɓani jamaa on fow, no yiɗi jamaa on fow. Ko e hoore ɗun, ko ɗun kadi woni kisal makko ngal. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo laaɓɓin ɗee ɓerɗe. O moƴƴina fii meɗen. O anndina en tigi tigi ko honɗun woni crème oo ɗoo diina meɗen. Ko honɗun woni nafa kan tigi. Wallahi, si goɗɗo faamii Lislaam, o wuuririi no Lislaam wi'iri non, hay si tawii fow wuuriraali non, kono kanko a taway himo serti e jamaa on e mbelandiri ngurndan ɗan. Kono si tawii ɗun accitaama, wi'aama jooni ko goɗɗun goo jokketee, haray waawataa gasude. Lorra woɗay, lorrindiren ɗoo haa on tuma kadi yahen to hara kadi ko lorrindiro. Parce que yaa anndu, mo kala wi'oyay, "ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها." Ka. Ha? "ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا." وإن، honno Qur'aana on ko inni, ko ɓee to winndooɓe ɓen, ha? "وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين." Kono mi suuɗoto ɓe. "يعلمون ما تفعلون." Ha, hiɓe anndi ko on ɗoo waɗde kon fow, donc ɓe winnday ko winndooɓe. Anndi ko ismul faa'il, kaatibiina ko faa'iliina. Hiɓe anndi no ɗun winndirtee, hay huunde ɓe maraa si wonaa ɗun. Ko tedduɓe kadi ɓe ɓeydataa, ɓe ɗuytataa. Kono e hoore ɗun fow, si a waɗii ko boni kon, ɓe innay habbo taw no gasa, ɓe habbintinay on tigi saa'iiji buy, habbo ɗen no gasa, o innoya jooni astaghfirullah, fii no ɗun montora. Kono tawa non yaha, yaha haa tawa hannde kadi ko boneeji ɗin ɗumanni. E bani Aadama, yo wattan yila. Yo wattanen yila. Yande fii Allah, en torondiri ka suumayee ɗoo, ɓeyden moƴƴereeji ɗi wonnoɗen waɗde ɗin. Humen, kolmben hoore men e tellen ma boneeji ɗin hara en yahaali. Ɗaɓɓen ko honɗun woni ko Lislaam on wi'i kon tigi, geren wuuriren non en tant que julɓe. Ndaaren si tawi piiji men ɗin sanjataa. Kono si ko boni kon saakiti. Hay moƴƴuɓe ɓen torii Allah jaabataako. Ko ɗun hadiis on noy, si moƴƴuɓe, si tawii faahisha, bonkiiji, e paayaaguuji, e boneeji, bonki ɓernde, al-hiqd wal-baghdaa, si ɗun saakitike e jamaa on, hay si yimɓe moƴƴuɓe ɓen torike Allah, Allah jaabinanta. Baltoode bone on si arii ko ɓen wonde fuɗɗorta. On tuma si yahaama to non kanko wonanay mo ɓeydugol no darjaaji, kono kanko tigi o yahoray. Nafere fii honɗun? Parce que bone on o jaalike. Bee société on ɗuyta, bee ɗuyten, ɓay ko en julɓe, bee ɗuyten problèmeji men goo, yeddugol Allah alanan jahran. On tigi no tewi, waɗa piiji ɗi anndi ɗoo hatonjinaa e janngugol fii anndugol ɗun ɗoo hino boni. Mo kala kadi hara no suuɗori ton e konnaagu e bonkihoy mun ka ɓernde. Hii? Mo kala hara no suuɗi, himo no feññineede, société on no feññinde bone, awa kadi mo kala ɓernde nden hino anndi ko mari ton kon ko bone. Kono no gasirta? Gasataa. Haray wattanen yila, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay ko suumayee nii, ko lewru yurmeende, en torike Allah yo yurme en. O jippina yurmeende makko nden ka ɓerɗe meɗen. En torike Allah yo Allah moƴƴin ko boni kon e men fow. En torike Allah yo Allah yaafo en ɓay haray kanko fii kala si en bonnii ɗun lorrataa mo. Moƴƴere nden fow kañun kadi wonaa fii makko, ko fii men. En torike mo yo yaafano en ko bonnuɗen kon. O jippina moƴƴere nde o wi'i nden ko fii meɗen, hara o ndaaraali en, ɓay kanko ko moƴƴo. Yaa Rabbi, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, en fuɗɗike oo ɗoo suumayee e jam. Yo Allah newnan en rewen e makko no o yiɗiri, o yarli, o jaɓa kadi. Ɓaawo suumayee, o waɗa en julɓe kañun kadi moƴƴuɓe ittude ɗoo e ko lutti e ngurndan men ɗan fow. Nde mo ƴettita en, o ƴettita en hara himo weltanii en, o naado en aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا هذه بلدة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.